petits jouent mieux que les grands. Moi, t'es les attaquants en rallye. Bah ouais. C'est original votre système pour le mettre sur le tube. Ah, c'est une griffe, ouais, une patte. Ouais, les gamins, ils jouent. C'est quoi? C'est comme division maintenant? Ils ont descendu En pour régional. Les dernières, ils étaient encore en régional. Donc là, il y a 3 équipes dans le coin en régional en fait. Non, il y en a Ah, plus que ça? une à Dunkerque, Ouais, c'est tout pour la région de Dunkerque, oui. il y a Dunkerque, donc il y en a 2 là-bas. Ah ouais? Calais, Arras. Arras, Béthune, Ah, Carmin, ah oui, donc il y a eu Valenciennes, Alsace. Ah oui. C'est tout. Roubaix, tout ça. Non, Roubaix, il y a aussi une Alsace. Après, il y a les juniors. C'est le club. Ouais, non, moi je connais. Ah ouais. J'ai regardé le classement, je me pas bien. Mais là, normalement, Tu vas encore te faire niquer Ben sur non. les réseaux. normalement, quand tu arrives à l'égalité, t'as les NFL. Bah ouais, on met pas les mêmes règles. Bon. Premier qui marque a gagné, puis c'est tout, terminé. Après le temps, pour le réglementaire. Et même en NFL, tu parles. C'est sûr. Si à la fin, tu fais le. Ouais. Si à la fin, il y a quelqu'un qui a marqué, c'est le jeu. Ah d'accord. Attention. Oh, c'est rare qu'il y aurait égalité sur un match de foot. Bah alors des 3, il y a déjà eu 2. Ouais. Bon, il faut que la presse a fait la publicité la semaine dernière sur la voie des sports. Ah, ils en ont parlé? Ah, une page complète. quand Une double même. page. Double page, Ouais, carrément. en page centrale sur la voie des sports. Nous, j'ai vu sur la voie des sports. Ça va? Ouais. Et après, j'ai revu une autre photo, mais c'était en c'était un rap qui était pris en photo. Donc au niveau classement général, classement, c'est ceux qui ont joué avant qui ont déjà des points. Mais... Ouais, pour l'instant, c'est vraiment le début. Donc, Ouais. Mais le problème, c'est que ils ont déclaré forfait une fois contre nous, parce que nous on vient de Villeneuve d'Ascq. Ah oui. Et ils ont déclaré une fois forfait contre nous, donc déjà ça leur fait perdre des points. c'est con parce que. Ils jouent bien. Ah, c'est eux qui avaient déclaré forfait. Ouais. Ah, je pensais que c'était l'équipe adverse, oui. Non, c'était eux parce qu'ils devaient venir chez nous et puis ils n'étaient pas assez. Non, mais il y a 15 jours, il y a une équipe qui a déclaré Ouais, il y a forfait 15 jours, ouais, c'était Ouais. eux, c'était les autres qui ont déclaré Ils ont forfait, mais déclaré c'était il y a 3 semaines nous, qui devaient venir chez nous. Est-ce que les carrés forfaits sont faux? Je sais pas si c'est pas les Mavericks. mecs? Ouais, les mecs. Ça serait bien pour nous, ça. Je vais te dire. Là, c'est déjà le match retour alors. Ah bah ouais.
Putain, Oh là les là. ouais. Franchement, il. Ouais. Ça fait plusieurs fois qu'il casse. Il distribue bien le Ouais. derrière. Et le 48, il les récupère bien aussi. Ouais. C'est la deuxième qui prend comme ça. Là, il marque des points là. Pas encore, ils Pas sont pas encore. encore assez avancés. Il faut qu'il passe la ligne parce qu'il y a des oranges qui sont couchés là-bas. Je connais pas le jeu, donc Michel il connaît, lui je connais pas. C'est bien un poste là, vraiment plus ou moins, parce que Ouais, ils vont y arriver. Allô? Oui. Non, pas du tout, je suis à Calais, mon capitaine. C'est le tas qui est coupé en petits morceaux, c'est le premier tas en arrivant. Bon feu. Ouais, c'est ça là, ouais. Il y a un ster 2. D'accord. Bah, Oh, tu. un terre. Voilà, tu terres, hein. Non, il l'a relâché. Je sais pas s'il l'a. Bah ouais, Mais elle était pas loin. bah non, hein. Ok. Il n'y a pas de souci. Ouais, il n'y a pas de souci, mon capitaine. À bientôt. Au revoir. Ouais. Maintenant, on n'arrive pas à en faire parce qu'on. Ouais, ça fait 2 jours qu'on fait pas dans les. Il a des pesticides pour se jeter entre les ailes. Oh non, putain, sérieux. C'est de repos. Le week-end prochain. Il n'y a pas eu trop d'intempéries, non, chez vous? Non, on a encore annulé aucun. Si on a vu, En début de saison, on en a annulé décembre. un match. Ici, à 1 an et demi, les réfugiés commencent à venir pour ici. Ah, ils étaient poussés. Il y a eu un arrêt. Et ici, wallon, Même là, ils sont loin d'ici. ils traversent. Ouais, ils font des vélos aussi dans les distributeurs, les gars qui louent les vélos là. Ah oui, les vélos qui sont mauvais. Il y en a de moins en moins. Il y en a de moins en moins un peu de réfugiés, mais. Tout des grillages tout le tour. Hein. Il y aura 6 km d'heure prévu, 6 sur 6 mètres de haut. Oh là, Alison, la jeune, là, tout à coup, elle s'occupe des réfugiés là-bas, d'où il y a les blocs qu'ils ont mis. C'est infernal. Les mecs, la nuit, ils veulent venir voir les femmes. Ah ouais. Là, ils ont une discothèque, ils ont un restaurant, ils ont tout dans leur jungle là-bas. Ils ont tout ce qu'il faut dans leur truc. Ils ont leur magasin, ils ont tout. Ils ont leur truc dans sous les tentes, ils vendent. J'espère pas qu'il y en a qui
profite du système. Ça coûte, j'ai une compte, 34 000 €, non, c'est 34 000 € par jour. Et où sécurité? J'avais vu des villages dans les environs, là, ils avaient montré sur internet, ils creusaient des tranchées et tout. Ah bah c'est un petit peu plus loin là. Et ben, juste avant Coquel, là, ils passaient à travers les marais, puis rattraper comment on appelle ça, la cité Europe. Et là, ils ont des grands fossés, c'est plein d'eau dedans, ils passent plus. Sinon, ils longeaient l'autoroute, ils passent à travers. Ouais. Des fois, la nuit, t'as un peu attention. Et là, ils essaient de partir sur la Belgique pour traverser plus facilement, mais les Belges, ils ferment leurs frontières maintenant. Ils ont fermé les frontières. De toute façon, là, le problème, il n'est pas là sur le territoire ici, c'est à la source qu'il faut le prendre. Tiens, ils trouvent un bateau à 10 km avec des réfugiés, ils font demi-tour, ils les redéposent d'où ils sont partis. C'est illégal. C'est malheureux de le dire. Nous, même pendant la guerre, on a eu des réfugiés, nous, les grands-parents, ils ont délogé du coin pour partir en Bretagne, dans l'est de la France. Et ben, on n'avait pas les moyens de transport tout le monde maintenant. Faut se dire, eux ils partaient avec leurs chevaux, un cheval, une charrette, tout allait. Maintenant ils prennent un véhicule, ils sont arrivés en même temps, ils sont arrivés de l'autre côté du territoire. Bon, Alison, on a prévu pour toi le 75. Ou 77 si tu veux. 77. Tu veux pas? Garde. Ça va être dur. Pourquoi ça va être dur? Tu peux t'aller? Ouais. Là, j'ai pour l'autre, ça va aller. Oui, carrément. Ah oui, bah, ouais, ça va le faire. Hein, je te le laisse. Moi, je m'occupe du petit, là, tu prends Ah, si vous devez faire une extraction du terrain, les deux filles, vous prenez chacun un bras ou une jambe. Hein. Mais allez tous les deux dans le même sens. Hein. Faut les faire rouler aussi. On rigole de toi, mais bon. Ah, Michel, à la fin du match, ça peut vous les faire. Il y a 2 ans, on a dû couper du coupet. Le gars, il était vert. Ça coûte cher, hein? Ah oui, je pense. Ah, luxation de l'épaule et tout le bazar. La clavicule, c'est normal. T'avais pas le choix. T'avais pas le choix par l'immobilier. Le maillot, quoi. Bon maillot, Tant pis, c'est la... Faut qu'on regarde ce qu'il y a en dessous. Là. Ah, tu voulais pas lui défaire le maillot, Michel. Ah non, parce qu'un maillot comme ça enlevé avec les épaulières, c'est trop. Ah ouais, c'est trop bon. serré. Mais c'est Oh man, la misère qu'il a. Qu'on est obligé, On va pas, hein. Si tu fais des dégâts derrière, au niveau séquelles, au niveau des articulations, tu pètes une artère. Il travaille les baskets, les chaussettes, tout. Pas de je veux pas, mais il braille. Ah ouais. Tu vas te faire des chaussettes, c'est pareil, c'est rachète. Ouais. Quand t'as pas fait, t'as pas fait. Bah oui. Regarde, ce matin, moi, s'il m'avait coupé, c'est bon. Oui, pas grand chose.
Ce matin, j'ai dit à Rodrigue, il fait dans la t'es coupé, elle a pas voulu, là. La chaussette, on avait découpé, mais non. Ça va faire la chaussette, ça coûte cher. Quand t'as pas le choix, t'as pas le choix. En motocross, une fois on a galéré, c'est de faire tout ce qui était protection. Ah ouais. Le mec il voulait pas à tout prix, il a coupé sa botte. Parce qu'il y avait une fracture tibia péronée, alors on était obligé de couper pour le sortir. T'es pas content? Bah non, Comment on défile les gars? en motocross, le pire qu'on a eu, nous, c'était sur le motocross à Berck. Le gars, il a passé sa jambe carrément entre la roue arrière et le bras de la moto d'un collègue, d'un copain qui était en train de faire la compétition. 2 heures pour le sortir. Matériel portatif et tout. Les rayons à frein. On a essayé de défaire les freins, rien à faire. Ou t'as le gars qui a récupéré la moto après, il devait être content. On n'était pas content, il voulait savoir qui est-ce qui voulait payer la roue. Je dis, ça, c'est pas mon problème. Faut essayer de voir que. Faut être réaliste. Hein. Ouais. On dit rien, il faut sortir maintenant. Avec le mécanisme du on dit, on va voir si on peut enlever la botte. Sinon, on va l'enlever à l'hôpital, il y a un coup ici, on enlève la botte. Ah, des fois c'est pas marrant. Hein. C'est clair. Voilà le temps tué, ça part à mi-temps. Qui reste sur le jeu. Eh, t'as loupé le carton? Mais c'est carrément vraiment externe. Voiture qui est pas certifiée par le. Ça prend pas l'hiver, hein? Va dans le terrain, ça va être réchauffé tout de suite. Non, tu C'est vrai que derrière, t'as plus de mailles que pour faire. Bah ouais. Faut revenir à la 34. T'as les joue tous, hein? Ouais, Ouais, pas de mal. Hein? Bah là, je vais le faire, je le premier. On a pas trop vu leur effet. Bah non. Là, c'est 2000 cartons. Ouais. Quoi? Un mec qui a fait ma moto à 18h. Aujourd'hui? Ouais. Franchement, j'ai eu hier soir. Non, c'est la base. Pour là-bas.